iha tersa-feira, dia 9 de setembro 2025. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Régio da Cruz Salu, promete sei moderniza fatin masakre Baba Ufe Tomin atu sai sentru reflesaun no prezervasaun kona-ba istória luta libertasaun nasionál. Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, hato'o nia promesa hirak-ne'e iha ámbitu serimónia komemorasaun loron masakre Tomin hamutuk ho família sobrevivente sira hala'o misa no kari ai-funan ba dala 26 ne'ebé akontese iha loron 8 to'o loron 9 setembru 1999. Antes ne'e mós, eis-prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago de Fátima Lobato, promete atu apoiu rihun 100 atu nune'e hahú ona dezenvolvimentu sentru reflesaun ne'e. Ita nu'udar autoridade, ita fundamenta akontesimentu istóriku, masakre ne'ebé ke halo ita-nia maun-alin sira, ita-nia aman sira, kuaze besik 200, ne'ebé ke masakradu, tombadu, iha prosesu ida ita atu kulmina prosesu ikus luta libertasaun nasionál. Dala ida tan, Autoridade RAEOA fundamenta loron ida-ne'e, loron komemorasaun masakre Tomin, nu'udar loron espesiál, loron fundamentu, nu'udar inspirasaun, reflesaun importante rejionál, atu nune'e hatete ba ita-nia povu, ita-nia foin-sa'e sira, katak ita atu mai to'o iha ne'e, ita-nia ema dehan the fallen heroes ne'e ne'e barak tebes. I tanba saida mak ita fundamenta ida-ne'e, tanba masakre, loron masakre ne'e, tanba kuaze númeru ida ne'ebé ke masakradus ne'e barak tebetebes. Agora, ita iha pájina foun, dinámika foun, ita iha kontestu rekonsiliasaun, maibé lori ita atu revizualiza ita-nia pensamentu ne'e ba halo povu ne'e dignu. Iha kontestu ita Atoni ho Atoni, tantu Atoni sira sorin, ita-nia viziñu besik loos, ho Atoni Oekusi, nu'udar Atoni ita bele ko'alia hamutuk. Maibé ohin ami deklara nu'udar autoridade atu harii fatin ida-ne'e nu'udar sentru de reflesaun importante, fundamentál kona-ba luta de libertasaun nasionál do pátria, ne'ebé ke atu rai hela legadu ida katak ita-nia oan sira, ita-nia jerasaun sira tuirmai, tantu jerasaun Atoni sira, Tua Kefi, Tua Elu, ita rai hela legadu ba jerasaun foun sira katak uluk ita atu mai to'o ne'e, ita la gosta malu. Ita lia naksala uitoan. Ita hotu-hotu ho sentru reflesaun ida-ne'e, ita hotu-hotu refleta ba oin ita mesak ema timoroan, ita hanesan família ne'ebé ke sakrifika duni, haree ho matan, haree duni inan ida, haree nia oan ida, tenke ser halakon nia vida tanba diverjénsia iha 99 iha nivel Oekusi. Ne'e saida, ne'e sai hanesan reflesaun ida para ita ba oin hamutuk. Maibé, atu inspira karakter dezenvolvimentu Oekusi, ne'ebé ke proteje, valoriza povu ne'ebé ke tenke reziliente ba iha Oekusi. Ita rai enklave, ita rai ida ke moris vizionáriu, ida ne'ebé ke la'ós tanba polítika, maibé polítika ne'e buat ida aktu administrativu husi koloniál, to'o kedas agora ita servisu moris no nasaun ho nasaun, ita tenke halo limitasaun ida para atu hatene katak ha'u-nia responsabilidade atu kuida, atu tane ha'u-nia rai ne'e, ha'u-nia povu ne'e, ba to'o iha ne'ebé. Ita ema moris ho limitasaun talentu, ita labele haree katak ita-nia moris iha fronteira ne'e, ho istória sira-ne'e, sai fali buat ida ke atu hafahe ita. Mas fundamentu de reflesaun ne'e atu nune'e ita hotu-hotu hateke ba kotuk nu'udar lisaun ke ita labele repete, i ita sira sei moris, tanba ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia Estadu tomak tau importánsia atu bele ita hamutuk moris fila fali hanesan maun-alin aman ida de'it nia oan. Tantu ne'e kontestu rekonsiliasaun ne'e fundamentu ne'e boot ho aspetu ida reflesaun ne'e, ne'e boot atu ita bele banati tuir. Ha'u mai hanesan prezidente autoridade, iha momentu ida ke ha'u hakarak de'it esklarese ne'e duni. Ita iha festivál loron relijiozu sira, iha Oekusi. Loron ida ita marka. Loron Santo António ita hatene juñu. Maibé ita keta haluha loron Santo Relíkia. Ne'e iha ami-nia planu, Komisaun Ezekutiva uluk, ne'e, ZEEDOA ninian ba investimentu turizmu, ita tau ona aspetu ida-ne'e. I satan ohin ita deklara ne'e, quer dizer que loron sentru reflesaun berarti loron ida festivál tomak. Ita bele festivál semana ida tomak. I loron ida tenke para, para atu mai halo, hetan oe-matan malirin ba reflesaun ba foun. Sai loron espesiál ba Oekusi ninian. Ita sei dekreta nu'udar deliberasaun ida. Wainhira ami minutu ida ka, loron ida ka, se ne'e ita tenke aproveita tanba lei nomor 3 fó nafatin kompeténsia, atu nune'e ita uza hodi nune'e fundamenta prinsípius povu ninia dignidade, Estadu nia dignidade, iha prátiku asaun governativa, administrasaun governativa ida-ne'e. Obrigadu, Sua Exelénsia. Obrigadu.